Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитес суйлавра ҫӗршыв президенчӗ пулма Владимир Путинӑн кандидатурине кӑларма сӗнчӗ. Ҫакӑн пек йышӑну тунӑ Раҫҫей тӗрӗслӗхӗшӗн политика партийӗн черетлӗ съездӗнче. Раҫҫейри мӗнпур регионти делегат Мускав облаҫӗнчи Истра хулинче пухӑнчӗ. Тӗп ыйтусенчен пӗри ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене вӗсен ҫывӑх ҫыннисене пулӑшасси. Раҫҫей тӗрӗслӗхӗшӗн политика партийӗн лидерӗ Сергей Миронов ҫӗршыв президенчӗн суйлавне хутшӑнмасть. Справедливая Россия партийӗн съездӗнче, паллах, чи паллӑ ыйту темелле-ши вӑл Раҫҫей Федераци президенчӗн ҫитес суйлавӗнче паянхи пирӗн президента Владимир Владимирович Путина хамӑртан тӑратса ӑна тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пырса малалла ӗҫлесе пыма мӗнле каламалла пулӑшса пырасси. Халӑхӑн ӗненсе тӑмалла. Паян та, ыран та пирӗн пуласлӑх, пирӗн ыранхи ӗҫсем мӗнле туса пырасси пурне те ӑнланмалла пулмалла, курӑнса тӑмалла. Ҫапах та ман шутпа, енчен те Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Владимирович пулсассӑн ҫак курӑм, ҫак ӗненӳ пурин те пулать тесе шутлатӑп. Устав тӑрӑх 2 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн политика парти йышне тепӗр хут палӑртнӑ. Вӑрттӑн сасӑлавра Сергей Миронова, Геннадий Семигина тата Захар Прилепина суйланӑ. Ҫак ӗҫсене те, паллах, ман шутпа вырӑнлӑ туса ирттернӗ. Мӗншӗн тесен, калас пулать, ҫак 2 ҫул ҫурӑ хушшинче парти унччен пуҫласа ӗҫсене малалла тӑсма пултарчӗ. Яланхи пекех парти парламентра та тата ытти регионсенче тӗрлӗ енлӗ депутатсен собранийӗнче хӑйӗн представителӗсене суйлама май тупрӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку, паллах, питӗ пысӑк ӗҫ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан паттӑрсене хавхалантарас тӗллевпе ветеран ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерме саккун кӑларасшӑн. Унпа килӗшӳллӗн вӗсен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.